abono tamo chwng borok rok, chwng public rok ki murkho diba? Chwng ki tamo norok bacha di hinkhe chwng bachana nangnai, norok achuk di hinkhe chwng achukna nangnai, hai da uansuk. Aswk din prochar khai phaimani, hothat khe bo ticket maya wngwi thangmale, bo a party a ideology no yakarwi se bini sarthoni bagwi, ticket mana bagwi, pod kotor mana bagwi, ta kaisa party o bo join khai thango. Puila ono jara jara candidate rok ticket manwi nai, nomination joma rwi paijak, bongno ang congratulate janogo. Hinkhe jara manliya ticket rok, bongno bo kha ta bai di hwno. Tangwi hinkhe chwng to jotono thangsa khe, kha baksa khe se jatini hamkraini bagwi, chini dophani hamkraini bagwi chwng bwskango samung khai thangna nango, haiya diba? Hinkhe o jagao ang thaisa thaini kok sanai, abo khe haise koyek jona politician rokno je nukmani ta, borok hwnkha khe samung khaina hwnkhe, mane chini dophani hamkraini bagwi samung khaina thangna hwnkhe borok pod, mane kotor pod nangkhu bongni, buchikha da? Kotor pod maya hwnkhe borok chini dophani bagwi samung se khai maya khu. Hinkhe ang obo samani karon hwnkha khe haise, koyek jona politician, mane koyek jona ya do, kaisa politician no no romdi, bo kaisa party o kaisa ideology twinai tongo, haiya diba? Hinkhe a ideology no go bwskango braui no bo prochar bo khaio, haiya diba? Hinkhe aswk din prochar khai phaimani, hothat khe bo ticket maya wngwi thangmale, bo a party a ideology no yakarwi se bini sarthoni bagwi, ticket mana bagwi, pod kotor mana bagwi, ta kaisa party o bo join khai thango. Hinkhe nwng a ta kaisa party o join khainai, aroni ideology no nwng mane pirwi tongwi okha, prochar khai tongwi okha. Hinkhe in future o jodi nwng aro bo pod kotor maya hwnkha khe, hinkhe nwng a party o bo tongla, aroni ta kaisa party o nwng jump khai thangmano. Hinkhe abono tamo chwng borok rok, chwng public rok ki murkho diba? Chwng ki tamo norok bacha di hinkhe chwng bachana nangnai, norok achuk di hinkhe chwng achukna nangnai, hai da uansuk norok? Mane aswk da murkho chwng? Are party o to ABCD jes kono candidate wngwi bacha thwng, nwng to abono khamrena nangya le, nwng ba jati hamkraini dophani bagwi se samung khaio hwnkha khe ba khai thangdi, tangwi omo hai khe hingsa nangwi chajakya wngwi nai nwng le party swlainai ta kaisa party o nwng pod kotorni lube omo hai khe thang paiba? Hinkhe a jaga o to nini loyalty ni proshno phai ble, nwng bwswk jora twi loyal, haiya diba? Hinkhe nwng nijeni sak, mane nijeni sarthono, nijeni wngkono nwng fulfill khaina bagwi se, tar mane etodin nwng a party o a ideology no nwng prochar khai tongo. Haiya da? Hinkhe amtwi borok rokno chwng ki mane somorthon khainai na khaiya? Do sabaila dol rok norokno. Amtwi rok to somorthon khaimaya le chwng. Haiya diba? Are nwng ticket manwi da tong, maya da tong, abo ticket no to nwng lubungna nangya le, jati chini dophani hamkraini bagwi sabono chwng support khaina nangnai, chwng kaham kheno saimano, haiya da? Hinkhe a jaga o nwng toreng toreng yang party o waisa, ayang party o waisa, je jaga nwng mane buji khana le, bwkrang kwbang, pod kotor, amtwi rok je jaga mano, a jaga o no nwng bahroi bahroi nai nwng lachiya, bihiya hakhe thango mane tamo ba? Tar mane no to nwng loyalty jinis kwrwi le nini, haiya da? Hinkhe nwng hai borokno public rok bo kaham kheno sinio, ar public rok kunu dino omtwi borok rokno somorthon bo khaiya, support bo khaiya. Abono ang joto ani video nai tongnai takhuk bukhuk joto okra chakra, ansa chwrai rokno bo ang jotono ang kobokno muchungo, chini jati hamkraini bagwi, dophani kahamni bagwi, bwskango chini next generation je chini chwrai khonai rokni thinangni bagwi, biyang thangkhe chwng chini langmani hamkrai manai, abono chongwi nai se chwng bwskangni chongmari o chwng vote rwna nango. Hinkhe aswkno ang bisi tai kok lok rwliya, hinkhe aswkno hambai jotono ani video nai tongmani bagwi.